sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Teresa, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Teresa. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas a patiek a mangted adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Nangruna kadagiti padak nga ina ti pagtaengan. Saan a dakami ti makuna a baknang, ngem makunak nga adda met mabalin ti pamiliami. Maipaaymi met ti kasapulan dagiti annakmi kabayatan ti panagadalda. Kangrunaan ti amin, saankami met nga agkurkurang iti inaldaw a kasapulanmi. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Oh, adtoy ti kuartam, Dayan. Agyamanak, Mami. Adtoy met ti kuartam, Kelvin. Daytoy laeng? Kurang a. Adda pay bayadak idiay eskuelaan. Nayonanyo a, Mami. Mano ngay ti inayonko? Iyegyo aminen dayta. No adda masobra, di kuartakto manen inton bigat. Aginutka met ngamin, Manong. Saanka a gastos a gastos. Agin-inutak met a talaga, Ading. Diakto payen mangmangan no dadduma. Nangruna no kasdiay nga agkurang ti balonko a kuarta. Ala, husto daytan. Nayonakon ti kuartam, Kelvin. Sika ngay, Dayan, kurang kadi pay ti balonmo a kuarta? Husto daytoyen, Mami. Umanay daytoyen a kuartak. Ala, mapankayo ngaruden, ta dikay ket maladaw iti pagadalan. Wen, Mami. Inkamin, Mami. Agan-annadkayo, annakko. Hello, Kelvin, anak. Pasensiakan no itak laeng a sungbatan ti awagmo. Sinibugak ngamin dagiti masetasko iti malikudan ti balay. Isu nga itak laeng a makita ti text ken miss call mo. Mami, kitaenyo man diay orderko. Adda kanon dita balay diay agidel-deliver. Bayadanyo pay laeng. Ania manen aya ti inordermo? Sapatos. Usarek nga agbasketball, Mami. Ay, unaykan. Mano ngay? Damagemto lattan a diay agidel-deliver no mano ti bayada, Mami. Sige, ta adda pay klasek. Bye. Sige ngarud, anakko. Bye. Ania ngay dayta iggemmmo a nakasupot, baket? Sapatos ni Kelvin, lakay. Inorderna iti online. Sapatos manen? Ket no nakaad-adun ti sapatosna? Bay-am kadi lattan, lakay. Ay. Imbag laeng a pagsisinnublatenna iti inaldaw. Nangruna no kasdiay nga adda ay-ayamda iti basketball. Ay, dayta la paggasgastosan ti ammona. Dina ammo ti aginut. Uray nakanginngina, gatangenna latta. Dina la tultuladen ti adina. No makitana a nangina, dinan ituloy a gatangen nga uray kursunadana unay. Lakay, agduma ti ugali dagiti annakta. Dimo kadin dildillawen ni Kelvin. Pagyamananta ketdi a, ta saanda nga agpadpada iti ugali ken ni Dayan. Dayta ket ngarud, no asino pay ti ub-ubing, isu met ti nanaknakem. Mami, Daddy, kitaenyo ti card ko para iti third grading. Nan, kitaek man. Nangato met laeng kadi dagiti gradom, Dayan? Kitaenyo ngamin a, Daddy. Wow! Nagngangato met nga agpayso dagiti gradomi, ha? Siempre met a, Mami. Nan, kitaek man, baket. Oh, nangato met nga agpayso. Ay, ket itultuloymo a, iha. Dimo baybay-an a bumaba ti gradom, ha? Iti kasta, addanto manen honormo inton graduationyo. Wen, Daddy. Lalaingek pay, tapno siakto ti agbalin a first honor. Ay na, uray saan a sika ti agbalin a first honor, anakko. Ti napateg, pasado amin a gradom. Husto ti kuna ni Mamim, iha. Ngem no lalaingem pay, ay ket nasaysayaat manen tapno sika ti agbalin a first honor. Iti kasta, maipakitam a talaga a sika ti kalaingan iti klaseyo, anakko. Mami, ikkandak man iti gatangko iti sapatosko. Sapatos, kunam? Ket no kagatgatangmo laeng met iti sapatosmo, adda pay ta inordermo iti online. Naumakon kadagidiay, Mami. Kayatko manen ti baro. Diay original nga adda spike-na ti gatangek. Ania, ay unaykan. Ket an-anuem ngay dagiti nagadu a sapatosmo no naumakan? Bay-anyo laeng dita, Mami. Koleksionko dagita sapatos. Sagmamano ngay manen ti kunam a gatangem a sapatos? 6,000, Mami. Ania? Ay na, nagnginan, anakko. Nalaka ketdin a, Mami. 8,000 daydiay a sigud. Ngem nag-sale-da. Isu a bimmaba ti presiona. Kaano koma aya nga usarem? Next week, Mami. Sige. Ta ibagakto pay idiay amam, a? Ay, di ibagbaga ti presiona. Amangan no agungetto manen daydiay no maammuanna a nangina ti sapatos nga ipagpagatangko. Wen, dika madanagan. Ta siakon ti makaammo nga agrason ken ni Dadim, Kelvin. Sadino manen ti papanam, Manong? Rumuarak, biit. Adda laeng sarakek a tao idiay kanto. Ania? Ngem sumipngeten. Paawiden da Mami ken ni Daddy. Sigurado a birukendakanto manen. Oh, ket di ibagam nga rimmuarak. Ibagam ta adda project a palpasenmi iti balay ti kaadalak. Ania? Dika kadi nagkedkedaling. Saan a bale, ta isunto met ti aramidek, inton adda met papanam. Ha? Ania, deal? Okay, deal. Very good. Sige, mapanakon, ading. Sigurado nga ur-urayendakon da Raymond ken Junel idiay kanto. Lola, sadino tayo ni Lolo? Awan pay ni Lolom ditoy balay, apok. Napan idiay barangay hall. Adda atendaranna a seminar. Kasta kadi, Lola? Ania ngay nga oras nga agawid? Diak la ammo, apok. Ngem amangan no paawid daydiayen. Apay kadi? Bulodek koma ti motorna, Lola. Apay, sadino koma aya ti papanam? Mapankami iti kabangibang a barangay, Lola. Mapankami mandumayo iti basketball. Kaduak ni Raymond ken ni Junel. Daytan sa met basketball ti as-asikasuemon, apok. Kitaem a, amangan no mabaybay-am metten ti panagadalmo gapu iti basketballmo. Saan, Lola. Dikay kadi madanagan. Ta kabaelak a paggiddanen ti panagadalko ken panagay-ayamko iti basketball. Ay, ket nasayaat a ngarud no kasta, apok. Igaedyo ti agadal tapno addanto met maipagpannakkelyo inton dumteng ti aldaw. Hello, Diane, anakko. Mami, mangankayonto lattan. Amangan no marabiianak nga agawid. Ne, apay, sadino aya ti ayanmo, iha? Addaak pay ditoy pagadalan, Mami. Agtutulagkami pay laeng no sadino a balay ti papananmi a pagaramidan iti group project-mi. Kasta kadi? Wen, Mami. Ala, dika ngarud agparabii unay, wen? Agawidka a dagus, kalpasan ti ibagbagam a group project-yo. Wen kadi, Mami. O sige ngaruden, bye. Sige, anak. Bye. Di pay kadi immay insubli ni Kelvin tay motorko, baket? Ay, saan pay met, lakay. Ay, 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 naglokon daydiay nga ubing. Kunana nga isublina met laeng idi malem. Ngem agingga ita, awan pay laeng. Urayem a, agingga inton malem. Amangan no umaynanto isubli inton agawid nga aggapu idiay pagadalan. Siapay naibaga ni Pare Fausto itay a naistoria kano diay apona a nakitada ni Kelvin iti maysa a bar idiay ili idi rabii? Ha? Nabarbartek kano a mayat ti sasalaanna iti dance floor. Masiguradoda ngata a diay apokota ti nakitada? Amangan met no nagbiddutda laeng, lakay. Ni Kelvin ngarud kano. Pinicture ken binidioda pay kano. Ania? Ay sus, ammo ngata ni Oscar dayta nga ar-aramiden ti anakna? Dayta ti diak ammo, baket. Ti nasayaat, inkanto kasarita diay anakta. Ibagam ti naibagak kenka. Iti kasta, ammoda met ti ar-aramidenda nga agasawa. Ay, wen, lakay. Talaga a mapanak idiay balayda. Masapul a maammoan ni Oscar ti kasdiay nga ar-aramiden ti apokota. Narabiianka manen a nagawid, Kelvin. Sadino ti naggapuam? Kua, Mami. Nag-practice kami ngamin para iti role play nga i-represent mi idiay pagadalan inton bigat. Ah, kasta kadi. Nanganka kadin? Wen, Mami. Nangankami idiay balay da Raymond. Ala, inka ngarud maturogen, anakko. Ta ni, adalemen ti rabii. Adda pay klasem inton bigat. Wen, Mami. Good night. Good night, iho. Ala, mangankayon, annakko. Adtoy ti innapoy, Dayan. Daytoy met ti masida. Thank you, Mami. Sika ngay, lakay? Nan, iyawatmon ti tinimplam a kapek, baket. Adtoy, lakay. Hoy, Kelvin. Itayka pay a suyaab a suyaab dita. Napuyatanka kadi manen a nagay-ayam iti online? Saan met, Daddy. Nag-reviewak idi rabii. Exammi ngamin ita. Ay, ket manganka ngarud a mangan a, anakko. Kaaduem ti mangan. Iti kasta, saanka a mabisinan kabayatan ti panag-examyo. Apay no ibatim pay ngamin ta cellphone-mo, Kelvin? No oras ti pannangan, respetuem ti makan. Saan a dayta ketdin cellphone-mo ti as-asikasuam. Kasarsaritadaka, ngem dayta ketdin cellphone-mo ti dumdumogam. Lakay, addatayo iti sangoanan ti makan. Saan koma met a kasta a. Saanmo nga ungtan ti anakmo iti sangoanan ti panganan. Ne, papanam ngay, anakko? Timmakderka metten. Dimo pay kinissayan ti kanem. Awanen ganasko a mangan, Mami. Manganakton idiay pagadalan. Ay. Oh, Kelvin! Agsublika ditoy! Kelvin! Bay-amon, lakay. Amangan no saan laeng a nasayaat ti riingna isu a kasdiay. Mami, Daddy, mapanakon. Pasado alas 7 gayamen. Amangan no maladawak. Sige, anakko. Agan-annadka, wen? Wen, Mami. Sige, mapanakon. Sige, anakko. Agan-annadka. Mami, sapsapaekon a ti agpakada kadakayo. Apay, sadino ti papanam, anakko? Adda outingmi kalpasan ti graduation. Ag-beach kami kano idiay La Union. No siak, awan parikut iti dayta. Okay laeng kaniak a sumurotka iti kunam nga outingyo. Agyamanak, Mami. Awan aniamanna, anakko. Ngem nasaysayaat no agpakadaka met laeng ken ni Dadim. Iti kasta, ammona met no sadino ti papanam. Wen, Mami. Kasaritakto ni Daddy apaman a sumangpet. Sadino ti ayan ni Kelvin, Teresa? Ni, apayen? Kasla makaung-ungetka met, Oscar. Kitaem daytoy a surat. Ni, ania ngay daytoy a surat, lakay? Kitaem ngarud, basaem. Ha? Surat manipud iti pagadalan ni Kelvin. Wen, dua a lawas met gayamen a saan a simsimrek iti klasena. Malaksid iti dayta, puro bagsak pay ti gradona. Ha? Namekpek la nga ulbod ti anakmo. Pangip-ipananna ngay iti kuarta a dawdawatenna iti inaldaw? Hustonan, lakay. Bay-am ta kasaritakto ni Kelvin apaman a sumangpet. Ay saan! Ibagam ta siak ti sangoenna. Dakami ti rumbeng nga agsarita. Nasken a kasaritak diay anakta, Teresa. Kasano daytoyen, Kelvin? Dua a bulanen a diak nagbinulan. Madanaganak. Amangan ketdi met no masikogak metten. No dika met ngamin nagan-annad, Aiza. Dinak man pabasolen. Ket no sika met ti kanayon nga umay idiay boarding house-ko, uray diak kayat, pilitennak. Ala, ala, ala. Wenen. Ket kasano ngarud ditan? Ania ngay ti aramidenta? Agpudnotan a kadagiti dadakkelmo. Ania? Ngem, Aiza. Kelvin, panagkunak ket ad-adda a makaawat dagiti dadakkelmo. No siak ngamin, amangan no kabilendata ni tatangko. Nangruna no maammoanna a masikogakon. Sige. Agawidta ngaruden idiay balay. Makaammo ditan. Mami, isu ni Aiza, girlfriend-ko. Aiza, ni Mami. Hello, Auntie. Naimbag nga orasyo. Kasta met kenka, balasangko. Manipud ita, ditoyen balay nga agnaed ni Aiza, Mami. Ania? Masikog ngaminen ni Aiza. Isu a rumbengna laeng a takderak ti in-inawenna. Ania? Ngem kasanon ti panagadalmo, anakko? Masadutakon nga agadal, Mami. Naawatyo met siguron ti surat manipud idiay pagadalan. Adda diak naipasa a subject-ko. Masadutakon nga agulit manen. Ania? Ngem, Kelvin. Dakayonto lattan ti makaammo a mangibaga ken ni Daddy apaman a sumangpet, Mami. Ne, apayen dayan, anakko? Ania ti mapaspasamak kenka? Diak kayat ti angot ti lutlutuenyo, Mami. Ket no paboritom met toy ilutlutok, kinirog nga innapoy ken prito a galunggong. Diak ngarud kayat ti angotna, Mami. Makapadul-o. Ania? Madi a talaga. Diosko, ania kadin ti mapaspasamak ditoy balay? Apay a kastoy metten dagiti annakko? Basolmo ti amin, Teresa. Basolmo! Basolmo isu a kastoy ti nagbaragan dagiti annakta. Ania? No saanmo koma ida nga in-spoiled, saan koma met a kastoy ti nagbanagan dayta. No ngamin ungtak ida, an-anawaennak. Ania nga ita? Imbes a madisiplinaanda, saan, ta kunkonsentiem met ida. Oscar. Intultulokmo met ngamin amin a kayatda. Isaksakitmo ida, uray saanen a rumbeng ti ar-aramidenda. Imbes a bagbagam ida, saan met, ta pampanuynuyam ketdin ti madi nga aramidda. Huston, lakay. Oh. Wenen, basolkon. Basolko ti amin. Pakawanennak koma, Oscar. Itak laeng a maamiris dagiti biddut nga inaramidko. Diak metten napanunot a mabalin a kastoy gayam ti pagtungpalanda. Imbag koma met no ni Kelvin laeng ti adda inyawidna. Ngem saan met, ta uray ni Dayan ket masikog metten. Ay na, unay met la ketdin aya. Maawatak ti riknam, lakay. Ngem pangngaasim ta pagkalmaem koma ti riknam. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Kasano koma a pagkalmaen ti riknak iti kastoy a situasion, ha? Oscar. Nakababain pay ketdin. Ti ammoda, agad-adal dagiti annakta. Ngem unayen. Unayen ti kastoy a napasamak. Unayen, Teresa! Kanayonnak a sidiren ti asawak gapu iti kastoy a nagbanagan dagiti dua nga annakmi. Kanayonna nga ibaga a basolko ti amin, banag a pudno met. Aklonek a nagbiddutak iti wagas ti panangpadakkel kadagiti annakko, ngem didak met siguro mapabasol. Ngamin, kas maysa nga ina, kayatko laeng met nga ipaay ti kalkalikaguman ti maysa nga anak. Isuna laeng ta diak metten napuotan a naglabesak gayamen iti makuna a limitasion. Ita, nakapasngayen ni Aiza, ket intuloyda ti nagadal ken ni Kelvin. Nakapasngay metten ni Dayan ket planona nga ituloy ti panagadalna iti umay a panagseserrek. Maragsakankami nga agassawa gapu ta uray nasapa a naaddaan iti anak dagiti annakmi, intuloyda latta met ti nagadal. Kangrunaan iti amin, nasapakami a naaddaan iti apoko, nga isu ita ti liwliwami iti inaldaw. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Ket sapay koma ta nakaibati iti adal toy pakasaritaan nga innak imbinglay. Toy pagayammo, Teresa. Kenka, pagayam Teresa. No maminsan, saan a dakes no ungtantayo met sagpaminsan dagiti annaktayo. Saan met a dakes no paayentayo met ida iti sagpaminsan. Ti panangdisiplina kadagiti annak ket agtaud met laeng kadagiti nagannak. Ditay unay ida panuynoyan tapno awanto ti intay pagbabawian. Kunada ngaruden, amin a nalabes ket dakes. Ala kastan, pagayam Teresa, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.